Ok, táid deanta leis an Austin seo agus inis táid ag fánacht, táid gáil go dtí an Hornhead, so ar eile. Táid ag córán binne sin an taim atá ar Hornhead in Gaeilge agus na bhrácanna go héintach ar fad. Tá sé Tá sé go hála an bhaid Tessa. Tá daoine ag éascracht agus just ag sprí. Tá na bóthar suas an cruic seo 6 dodgy ach ag an am cearna is fiú é tá tú ag taiscéal duine náil a cinse tar an seo den na rácanna. Táid ar an taobh eile inis agus tá chosan an seo mar sin béimiid ag deanú an chosan sin. Tá na rácanna ón pointe seo go héintach ach tá tics an seo ní mé cinse focail ar tics in Gaeilge ach Maialar sin níl muid sásta bheith an seo ag siúil trid an air mar sin tá muid go arás. Tá mé gáil isteach san isce. Bhíonn trá an sprí agus inis táid gáil caféáil. Tá sé fiche is a ní. Fiche is a ní tá an teas in sa chár seo. Tá sé uafasach. Uafasach. So hard. Tá sé blasta. Jesus. Ah! Look at the sheep! Hello, buddy! That's unreal. Tomwich and Shaw in Crockfulla, Hill of Blood. Basically it just turns red at sunset, so they've named it the Hill of Blood. It's not as dangerous as it sounds. Arcar na Rourke sin de chráte ar fad hang gui go héintach an seo chomai. Go haire in sa teas seo. Támuid ag an trá dar a beg agus tá bad a lárna trá, bad eile. Bhí muid ag an trá seo 10 mbliana hen? 10 years ago? Yeah. Bhí muid an seo 10 mbliana hen agus inniu támuid arás. Tá sé anbhrónach seo eáil. Ní raibh sé thódonna mar seo nuair a bhí muid an seo 10 mbliana hen. Ach an trá seo go héintach ar fad is mail am a bheith nghuidóir íon amar bí. Má tá tú iad a hasú an seo in aice leis an bhád arcar seo. Ní me cinse ach ar an camera ach tá tú ábalta airgeal a aiceáil ón pointe seo agus tá sé sin ardó é ar fad. Níl muid go suas an sléibhe sin ar an tuair seo ach bhí muid suas an sléibhe sin cúpla bliana hen agus na Rourcanna ón nuair atá tú suas an sléibhe sin ardó é. Tá mé an seo inis ag Eaglis na Héireann don Louis
arcar sin. Tá mé stí an eile sin is agus arcar seo. Sin go héntaach ar fad agus ar mai ach ar an rock seo. Tá chráite ó mó dhé sé seo cean duna rud, cean duna áitna is fearr in an all. Arc ar an doras. Tá lách an, tá airgeal an agus tá níos mó sléibhte an seo fásta. Cean den áitne is fearlam san in an all. Ar an turas seo bhí muid ag deanú ahanrud agus tá rudaí go leor le feiceáil agin go fáil. Arcar mo chúil ar an eagla sin do chráite ar fad just a bheith in áit mar seo. Tá mé chósáasta. Arcar Tessa ar mo chúil. Tá sí sásta go leor a bheith an seo. Seo é an chéad am atá muid an seo fásta. Is cean duna rudaí go raibh mé i ggéirí a dheanú le tamil inis agus tá mé chósáasta faoi dhearú thíorchail a bheith an seo in an luath ag an eagla seo. Is bralam an campar seo agus inis tá muid genta leis an eagla seo agus tá muid go ag an chéad stad eile sin an Austin in Nunlow ach ní mé cinse go dé an taine atá ar an bhála sin ach bé muid go ag an bhála sin agus tá muid ag fánacht in Austin mór agus tá muid ag súil go mór leis. Tá muid i ghlachan le inis nó Dunglow i Merla agus tá muid seanta leis an lá. Bhí sé ionta spríoniu agus an marach bé muid go ag an slíomhlíg agus cúpla rudaí eile a dheanú agus an sin bé muid go bhla. Lá bhain fácha agin í Hawaii. Gar go leor tá muid genta leis an chlachan lea agus inis tá muid ar malach chun dólman acail. Dólman acail ar dús agus an sin bé slíomhlíg agus Silver Strand ní mé cinse an taim i Gaeilge ach bé muid ag an Silver Strand inniu fásta. Sílam gur bheith seo an dóman is mó in an all. Seans go mé sé an dóman is mó in Éireann, ní mé cinse ach an carreg bar an dóman. Tá chráite ar fad, caithfidh tú teacht an seo seo eáil a chreidiú ó mó dhé sé óhar. Agus nuair a bhí muid ag siúil trid an fáic seo, bhí anmhí go leor an seo. Bhí asal, bhí círí, agus bhí sé just ar dói ar fad. Agus is siúil iontach caithfidh mé rá, agus dóman is fiú is fiú Ó, just bhí chuirmach.
Tá tú Port New, sílam gur bheith an taine matá ar an balla seo agus Kilclooney, yeah. Kilclooney Dolman go hintach ar fad. Támuid ag as suppose, Yeah. Anis agus tá sé có jazz ach tá sé dúla daoine fu lethar ach tá cear clós an seo chun maiid so sin cear go leor ach má tá tú i ggéirí snáb a dhéanú tá tú abal de sin a dhéanú an seo fásta so is áit iontáil in agus cin duine as is airde in Donegal. One of the highest waterfalls probably in Donegal. Oh, probably, yeah. Yeah. Really nice though. So, tá spéis agad, or no, tá am agad, tar an seo. Támuid ar an turas seo ag Glencalm Kill Folk Village agus tá sé anspree. Tá sé anspree, sais starúil ní fíor ach is replica Támuid ag Silver Strand, no, in Gaeilge, dul mé an taim in Gaeilge Trá Buan. So, támuid ag Trá Buan anis agus arc ar seo. An ruachana an seo go hintach ar fad. Agus anis támuid ag gáil seach san isce agus seo an chéad am ar an turas seo go bhfuil si ag gáil seach san isce. Mar sin támuid in san isce anis agus tá smuglarón in ahanát an seo tá agla ar tesa. Tá isce go hintach ar fad caithim mé rá tá sé ionta fuair agus tá am séar aniu ionta ché. Mar sin tá sé ar dói ar fad a bheith an seo. Támuid genta leis an trá agus anis na staile. It's gonna be fun. An trá is deise in Éireann. Máidin Waitharja is seo an chéad lá eile. Inniu béimiid ag arc Slieve League agus seans go méimiid I balla Donegal fásta ach támuid a gul a bhála inniu. So támuid brónach ach ag an am cearna bhí turas ionta mai a gin agus támuid chósáasta le ma thuras in Donegal agus an amsir in Donegal agus anrad sin an planetá a gin inniu. Támuid ag siúil sús an creic inis ag Slieve League agus bhí ar an €10 ag ar fá 2 ar an clig an charchlós. So ní raibh sé go mai ach you know, it's cuma. Bhí breakfasta a gin fásta san nonad Slieve League agus bhí sé an blásta caithim mé rá. So má tá achras ort nar tá tú an seo tá breakfasta ionta mai ag an Slieve League. Ceacair támuid ag Slieve League inis agus is iad seo na hailte is airde in Éireann. Arcarthú óhar tá siad óhar agus just na ruachana ón áit seo go hintach ar fad. Ní raibh an siúil róheachar bhí sé ceart go leor farcomid ag an carchlós níos gearra agus an sin bhí muid ag siúil ar fá 10 bomte. Tá am sure aniu go hintach ach arc ar ma chúil in sa spéir.
tá scamalach teachtanis agus bé sé gur báistí go luath so sílam go bhfuil muid deanta leis an áit seo mar sin sanna déanmuid síos an creic is aonanta don deafgé. After like 4 days of sun and like 28 degrees, it's raining. Finally, this is true Irish weather. This is what it should be like. This is what Irish weather is. Yeah, and what a sight to be at. Sleeve leg in the rain. Brilliant. Donegal town. Támuid an seo balla duine an áil anis agus támuid ag an Caisleán duine an áil. Tá teas an? Tá sí glinke? Gotta do mad. Where are we going? We're going to the Abbey. It's kind of our last stop on our Donegal tour. So we're gonna do that and then head home. Támuid ag monasteir inis, well, támuid ag relic na monasteach agus tá sé ionta jazz an áit seo. Tá sé in aice leis an abhainn agus just tá sé chomh suaine fásta. Cathairíonn nuair atá tú ag siúil timpeall na háite i balla dúna an áil. Tá daoine go leorainn, like bhí sé dúil le daoine. Ní ró álas ar bí agam ar dúna an áil ar balla dúna an áil cathairíonn leis na daoine. Like híl mé gur balla ciúnas is dóithe. Híl mé gur balla bóg ach nó bhí sé ionta críocha agus bhí sé dúil le daoine. Ach is dóithe is áit jazz ag an am cearna. Bhí Caisleán ar dói agus tá an monasteir an seo ar dói fásta agus just na roircanna ón monasteir seo. Tá teas an. Tá teas an. Ceart go leor háide támuid deanta lenar doras I dúna an áil agus turas den sca a bhí an crack ar dói agin bhí muid ag deanú ahan rud mars féidir agus caithfidh mé rá is brálam dúna an áil like tá ahan rud an dúna an áil má tá tú ag taisteal timpeall na háite timpeall na tír seo in éireann tar go dúna an áil tá rudaí go leor le eáil le deanú agus just támuid cósásta
a bheith ag taistil agus ag taiscéal dúna ná. Agus, sin é, so tí mé sibh ag an chéad stad eile, Slán. Slán.